Baba ben ölüyorum. Doktor öyle söyledi. Durumun ciddi dedi. Her şeye hazırlıklı olmalıymışım. Merak etme, ağlamayacağım. Ağlamayacağım baba, merak etme. Ama ben böyle bir durumda ne yapmak gerçekten bilmiyorum. Korkuyorum baba. Baba korkuyorum. Ama kendim için değil, ben zaten öldüm yıllar önce. Benim çocuklarım var baba. Hele en küçüğüm Seyit Ali. Senin ismini verdim ona. Sen buna kızgınsın biliyorum. Evet, ben bir hata yaptım. Seni kırdım. Seni hayal kırıklığına uğrattım. Ama ben daha çok küçüktüm. Ben çok küçüktüm baba. Küçük çocuklar hata yapabilir. Onun bedeli bu kadar ağır olmamalıydı. Ben 19 senedir bunun cezasını çekiyorum. Tamam, isyan etmiyorum. İsyan etmiyorum. İnsan ektiğine biçermiş. Buralarda bunu daha çabuk öğreniyorsun. Ben de öğrendim. Büyüdüm. Büyüdüm baba. Şimdi eve gidip çocuklarıma sarılacağım.